nuclear weapons disposal facility on Shadow Moses Island in Alaska's Fox Archipelago was attacked and captured by next-generation special forces, being led by members of Foxhound. They're demanding that the government turn over the remains of Big Boss, and they say that if their demands are not met within 24 hours, they'll launch a nuclear weapon. You'll have two mission objectives. First, you're to rescue DARPA Chief Donald Anderson and the president of Armstech, Kenneth Baker. Both are being held as hostages. Γεια σου Δημήτρη. Γεια σου Δημήτρη Πατραμάνη. Δεν το γλίτωσες τελικά το Metal Gear Solid. Γεια σου Peter Alex, Greg Gasto, Jim Cigar. Μόνο και μόνο από τη μουσική στην αρχή ένα τριχύλα πραγματικά. Γεια σου Νίκο Ζωγραφάκη. Ευχαριστώ πολύ Peter. Εντάξει θα το αφήσω, ναι. Κλασικά. Δεν το γλίτωσες Δημήτρη, ναι. Το είχα προαναγγείλει. Εντάξει. Καλή συνέχεια και σε σένα Peter. Γεια σου Κώστα, γεια σου Πάνο. Δεν είναι το DLC του Dark Souls, ευτυχώς για σένα. Καλά, δεν θα το έπαιζε το DLC. Να αποκαλύψω ότι δεν είμαι φαν των DLC γενικώς, ούτε καν το DLC του Dark Souls. Όταν είναι αποκομμένο ένα κομμάτι του παιχνιδιού από το βασικό παιχνίδι, κάπως λίγο με αποσυντονίζει αυτή η φάση. Έστω και αν το DLC του Dark Souls είχε δημιουργηθεί μαζί με το κανονικό παιχνίδι. Παίζω στο PlayStation. The nuclear weapons disposal facility covers the whole island. I'll instruct you by codec after you reach your target. Anyone going with me? As usual, this is a one-man infiltration mission. Weapons and equipment OSP? Yes, this is a top-secret black op. Don't expect any official support. Γεια σου Κοσμά, έλεγα να παίξω το Shenmue 1 που πήρα πρόσφατα, αλλά θα δω εσένα. Ελπίζω να περάσει καλά. Για πείτε μου, ο ήχος, η φωνή μου, όλα αυτά είναι εντάξει? Το έχω δυναμώσει λίγο το παιχνίδι, γιατί έχει ωραία μουσική, ωραίους διαλόγους. Peter Alex το αρχικό, στο PlayStation. Όλα τέλεια, ευχαριστώ Δημήτρη μου. Γεια σου Black Hat. Ωραία, χαίρομαι. Επιτέλους να μην έχουμε αυτά τα τεχνικά θέματα κάθε φορά. Γεια σου Πάρνο. Γεια σου Πέτρο. Greek Retro. Λοιπόν, ας το ξεκινήσουμε τέλος πάντων. Έλεγα να το βάλω στο hard για να έχει πιο πολύ πλάκα. Να σκοτώνομαι, να προσπαθώ, να αγωνιώ, να βρίζω. Απ' την άλλη, αν το βάλω στο normal θα είναι πιο χαλαρό για μένα. Πιο βαρετό για εσάς, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, να το βάλω στο hard. Η δυσκολία στο hard είναι ότι δεν έχει ραντάρ, πολύ βασικό, και οι εχθροί είναι πιο δυνατοί. Μάλιστα, εντάξει, δεν είναι κάτι τραγικό, είναι λίγο δύσκολο. Normal, λέει ο Πίτερ. Ο κίνδυνος στο hard είναι ότι μπορώ και να μην το τελειώσω κιόλας. Να βαρεθώ να πω δεν μπορώ άλλο. Εντάξει, θα το ξεκινήσουμε μόλις στο hard. Ούτως ή άλλως υπάρχουν playthrough πολλά στο normal.
Extreme, όχι, δεν το βάζω. Δεν το έχω παίξει ποτέ στο Extreme. Στο Extreme φαντάζομαι έχει και radar off και ξέρω εγώ σε σκοτώνουν με τη μία. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Μην πω τη φράση τη γνωστή, πάμε και όπου βγει. Τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε το hard και βλέπουμε. Άμα είναι το αλλάζω. Βάλε extreme, όχι δεν είμαι τόσο παικταράς πια. Είναι πολύ δύσκολο. Είμαι ψυχαναγκαστικός και θέλω να βλέπω τα παιχνίδια να τελειώνουν. Κι εγώ. Η φωτεινότητα πώς είναι, για πείτε μου. Αχ, χρειάζεται κι άλλο να το αυξήσω. Stay alert. He'll be through here. I know it. I'm going to swat down a couple of bothersome flies. Αλλά Πίτερ, τέτοιο παιχνίδι άλλο δεν υπάρχει κατά τη γνώμη μου, έτσι. Είναι το καλύτερο του PlayStation. This is Snake. Colonel, can you hear me? Loud and clear. What's the situation, Snake? Looks like the elevator in the back is the only way up. Just as I expected. You'll have to take the elevator to the surface. But make sure nobody sees you. If you need to, contact me by codec. The frequency is 140.85. When you want to use the codec, push the select button. When we need to contact you, the codec will beep. When you hear that noise, press the select button. The codec's receiver directly stimulates the small bones of your ear. No one but you will be able to hear it. Got it. Okay, I'm ready to go. Αλλά και εμένα, Πίτερ, στην αρχή είδα και έπαθα να καταλάβω τι γίνεται. Λοιπόν, καταρχήν εδώ πέρα υπάρχει ένα ration. Δεν αρχίσαμε καλά. Τι θα κάνω τώρα με αυτούς? Δεν μασάμε, λοιπόν. Ήταν το πρώτο μου παιχνίδι μετά το chip, μάλιστα. Λοιπόν, κάτσε τώρα εδώ να σώσουμε το τομάρι μας. Κώστα, σήμερα περιμένω το σιγνάλι σε retail για το Switch. Είναι παλιά σκοπής παιχνίδι. Ωραία, ελπίζω να το ευχαριστηθείς. Τι είδος είναι? Τώρα, άμα δεν έχεις ραντάρ, μόνο έτσι μπορεί να δεις τι γίνεται. Οχ, πολύ πλησίασα. Μη γυρίσεις από εδώ.
Είχαν ρωτήσει τον Kojima σε μια συνέντευξη εάν θα σκεπτόταν το παιχνίδι ως πρώτου προσώπου. Γιατί στο PC υπάρχει ένα mod που μπορεί να παίζεις όλο το παιχνίδι σε πρώτο πρόσωπο. Και λέει το σκέφτηκα, αλλά λέει προσωπικά με ζαλίζει. Μου προκαλεί ναυτία η προοπτική πρώτου προσώπου, γι' αυτό και το έκανα όπως βλέπετε. Και το πρώτου προσώπου πατάς εσύ ένα κουμπί μόνο, δεν το έχω ως μόνιμο mod. Τότε τα παιχνίδια πρώτου προσώπου ζαλίζαν, δεν είναι όπως σήμερα που έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ. Τώρα πού είναι αυτή? Μην έρθει κανείς από εκεί. Μην κοιτάς. Λοιπόν, μου πήρε 3 μήνες να πάρω κάρτα μνήμης για να το τερματίσω. Εγώ ας σου πω, εγώ δεν είχα καταλάβει τι γίνεται με τις κάρτες μνήμης και αυτά, έτσι, δεν ήξερα. Και έπαιζα ένα παιχνίδι, πώς λεγότανε, Need for Speed Road Challenge. Λοιπόν, και κάθε φορά έπαιρνα πόντους, κέρδιζα κούρσες και αγόραζα μια BMW, μετά μια Mercedes, μια McLaren και μετά το έκλεινα. Κάποια στιγμή το ξανάρχισα, λέω τι γίνεται, πάλι τα ίδια, πάλι θα ξαναγοράσω τη Mercedes, πάλι. Και εκείνη τη στιγμή κατάλαβα, λέω αυτές οι τρύπες, αυτά που λέει slots, memory card μου λέει. Και έτσι κατάλαβα. Και μετά στράβωσα, λέω όχι, πρέπει να πληρώνω κάρτα μνήμης αντί να πάρω καινούριο παιχνίδι. Μεγάλη πίκρα όταν έπρεπε να πάρεις κάρτα μνήμης. Εδώ είμαστε, έπινα κάτι πιατάκια, να είναι καθαρή κουζίνα για του σουκού και ήρθα. Μπράβο ρε Ελίνα. Ναι, Black Cat, να ασχοληθείς, είναι φοβερό παιχνίδι. Έστω και μετά από 25 χρόνια. Καλά χωρίς ραντάρ είναι μαρτύριο, άστα. Είχε ράσιο και κάτω από το νερό, ναι. Εντάξει, θα βρούμε γενικά. Τώρα αρχίζει το tutorial. Η May Link. Excellent, Snake. Age hasn't slowed you down one bit. How's that sneaking suit working out? I'm nice and dry, but it's a little hard to move. Bear with it. It's designed to prevent hypothermia. This is Alaska, you know. Take it easy, I'm grateful. If it weren't for your suit and your shot... Περιττώ να πω ότι έχω μάθει απ' έξω τους διαλόγους. An anti-freezing peptide, Snake. All of the genome soldiers in this exercise are using it. I see. I'm relieved to hear that. Already tested, huh? By the way, how's the diversionary operation going? 2 F-16s just took off from Galena. Πάω για καφέ με άρωτρο, τα λέμε μετά. Γεια σου Νίκο, χαιρετισμούς στον Άλεξ. Να τον κάνεις ο Φιτζή κι αυτόν. Behind D. Behind D. Colonel. Colonel. What's What's a Russian a Russian gunship doing here? I have no idea. But it looks like our little diversion got their attention. Now's your best chance to slip in unnoticed. Και εδώ εφαρμόζεται το κυκλικό σχήμα, έτσι. Το παιχνίδι ξεκινάει με το Liquid και τελειώνει με τον Liquid Snake, έτσι.
There are only 18 hours left until their deadline. You've got to hurry. Wow, he must be crazy to fly a hind in this kind of weather. Who's that? Oh, sorry. I haven't introduced you to yet. This is Mei Ling. She was assigned to us as our visual and data processing specialist. She designed your codec, as well as your Soliton radar system. Contact her if you have any questions about either of them. Nice to meet you, Snake. It's an honor to speak to a living legend like yourself. What's the matter? What's wrong? What's wrong? Nothing. I just didn't expect a world-class designer of military technology to be so... Cute. You're just flattering me. No, I'm serious. Well, I know I won't be bored for the next 18 hours. Come on. I can't believe I'm being hit on by the famous Solid Snake. But I'm surprised. You're very frank for a trained killer. Looks like we both have a lot to learn about each other. Yeah. I'm looking forward to learning about Έλα, you φτάνει now. το ψιστήρι τώρα. We'll be monitoring your movements by radar, so contact us by codec anytime you want. Got it. I'll call if I'm feeling lonely. Seriously, Snake, we're here to back you up, so call if you need some information or advice. I'm also in charge of your mission data. Contact me if you want me to record your current status. My frequency is 140.96. It's a dedicated frequency for saving data. Don't forget it. Remember, except for your binoculars, you're naked. You need to arm yourself with... Ρε Κώστα, λέω πως εγώ με το Sanitarium και το Undying. Καλά, δεν έχεις δει τίποτα. Απλά δεν μιλάω γιατί θέλω να μην το χαλάσω. Imagine yourself put in that position. Well, if you make it back in one piece, maybe I'll let you do a strip search on me. I'll hold you to that. Επικές στιγμές, έσταξη τύπησα. But I did manage to smuggle out my smokes. How did you do that? In my stomach. Thanks to the shot you gave me. How are these going to help you? Cigarettes? How are those going to help you? You never know. Γεια σου Δημήτρη, γεια σου και από εδώ. If you want to get in, there's the front door. It's the fastest way, but Ναι, Πέτρο, αν βγει ξανά remake, γιατί είχε γίνει και μια προηγούμενη προσπάθεια, όχι τόσο επιτυχημένη, στο GameCube, θα πουλήσει σαν τρελό, εννοείται. Και συμφωνώ με αυτό που είπε ο Διαμαντής, πάρα πολύ σωστό, ότι τον Kojima τον αγαπάμε για αυτό το παιχνίδι, κυρίως. There should also be a duct on the second floor. I can't see it from here. I'll let you decide the best COA. I'm counting on you, Snake. Λοιπόν, τελείωσε το tutorial, τώρα είμαστε μόνοι μας. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι που ήταν το ελικόπτερο. A surveillance camera? A surveillance camera? Τώρα, ο Θεός και η ψυχή του. Χωρίς ραντάρ. Λοιπόν, θέλω να πάω στο φορτηγό αυτό. Έχει ένα όπλο. Το οποίο είναι απαραίτητο για την μάχη με boss σε λίγο. Λοιπόν, υπάρχουν δύο δρόμοι. Ο ένας είναι να πάω από αυτό τον αεραγωγό, εκεί
κάτω που κοιμάται αυτός, και ο άλλος δρόμος είναι να πάμε από πάνω. Απλά υπάρχει ένας φρουρός εκεί πέρα και μια κάμερα και θα γελάσουμε τώρα χωρίς ραντάρ. Όχι ρε. Τώρα. Τέλος πάντων, έστω και έτσι. Θα έχουμε πολλά τέτοια τώρα, Λοιπόν, γεια σου Άλεξ. Remake το έπαιρνε Day One και ας έκλαιγα τα χρήματα, εννοείται. Αυτό όχι Day One, Day Zero. Θα πάω στο Τόκιο να το πάρω. Λοιπόν, Φαμάς. Ναι, μετά του δίνει. Πάντα από πάνω πήγαινα. Εγώ συνήθως πήγαινα από κάτω, αλλά έχει πιο πολύ ενδιαφέρον να πας από πάνω, αν το κάνεις σωστά. Master. This is McDonald Miller. It's been a long time. Master, what are you doing here? I quit being a drill instructor, so I moved out here for some peace and quiet. Γεια σου Δημήτρη, Unbox Player. Just like you. Once in a while, I still help train the Alaskan Scouts. Passing on the skills to a new generation, huh? Campbell told me about the situation here. I thought I might be of some use. There's no one I'd rather have in a foxhole than you. Well, I know lots about survival in a harsh environment. I've lived in Alaska longer than you, so call me if you have any questions about the flora or fauna out here. My frequency is 141.80. Ναι, για να δούμε τι θα μας πει. Snake, you've got to think. Your mind is your most dangerous weapon. If things are getting too complicated, try to simplify your thoughts. You can also try calling Campbell for advice. Ωραίος. Soldiers that have been forged in the fires of battle are used to catching naps whenever and wherever they can. There's a big difference between real soldiers and those kids who have only been trained in VR simulators. After playing for a long time, you should get some rest too. Τώρα μου μιλάει σαν παίκτη. Μου λέει μην παίζεις πολλή ώρα. Λοιπόν... People's reaction speed is slowest around 3 o'clock in the morning. And so is their judgment. If you're feeling drowsy, you should get some sleep. Όχι, εδώ θα το βγάλουμε. Παίζουμε Metal Gear Solid. Άσε μας. Έτσι παίζει το ρόλο της μαμάς μας. Δεν θα πας για ύπνο. Μέχρι και αυτό το έχει σκεφτεί ο Κοτζίμα. Λοιπόν, χαιρετισμοί εδώ. I moved the DARPA chief to the cell in the first floor basement. What about the vent shaft cleaning? They just opened the vent covers. They're about to start spraying for rats. First floor basement ventilation shaft. Shut those covers as soon as they're done spraying. Also, keep your eye on that woman in the cell. Don't get careless now. Woman in the cell? Μάλιστα, υπάρχει και γυναίκα στο κύλι. There's an intruder. Really? He's already done 3 people. He's killed 3 people? Yeah. Say he's using stealth, too. Stealth? There's an intruder besides me? Ναι, υπάρχει κι άλλος εκτός από σένα. Στην αρχή δεν δίνει σημασία, λες ποιος άλλος είναι εκτός από μένα.
Παιχνιδάρα το τερμάτισα αρκετές φορές τότε. Ήθελα να δω κάθε λεπτομέρεια που έβαλε ο τρελοϊάπωνας, παρομοίως. Και όλοι λέγαμε, τέλος πάντων, νομίζω οι περισσότεροι λέγαμε υπάρχει κάποια συχνότητα στον ασύρματο, μυστική, για να δούμε. Κάποιο easter egg, ας πούμε. Και έκανε διάφορες φάρσες διάφοροι. Λέγανε να πάτε αυτό το κωδικό, θα σου πει, ξέρω εγώ. Εγώ δεν έχω βρει τίποτα πάντως σε κάποια άλλη συχνότητα πέρα από αυτές που δίνει το παιχνίδι. Άσε να πάρω το ration πώς λέγεται. Λοιπόν, εδώ πέρα θα πέσουμε. Πώς πέφτουμε? Γνώμη για ντέρμπι. ΑΕΚ Παναθηναϊκός, μετά την ύλα που πάθαμε από τον Ολυμπιακό δεν θέλω να λέω τίποτα. Έχω χάσει την εμπιστοσύνη μου πλέον. Λοιπόν, έχουμε cargo elevator. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Δεν έχουμε στρατιώτες μέχρι στιγμής στον όροφο και έχουμε μια κάμερα. Τώρα είναι ευκαιρία. Δύσκολο χωρίς κάμερα, χωρίς ραντάρ. Έλα, πάρ' το! Αν δεν πάρεις το thermal goggle, έχεις πρόβλημα. Το βρίσκεις και μετά δεν έχω καταλάβει. Χωρίς αυτό έχεις πρόβλημα στη μάχη με το Psycho Mantis. Γι' αυτό φρόντιζα να το παίρνω στην αρχή. Λοιπόν, από κάτω είναι τα tanks και ένας φρουρός. Φρουρά! Λοιπόν, μια κάμερα εκεί. Είναι passive ομάδα ο Παναθηναϊκός, καλά. Passive, εγώ ξέρω ότι κερδίζει τα παιχνίδια που θέλει τώρα. Η ΑΕΚ είναι αφελής ομάδα. Παίζει ωραίο ποδόσφαιρο, δηλαδή δεν έχω παράπονο σαν οπαδός. Εγώ δεν έχω ξαναδεί την ΑΕΚ τόσο καλή. Λοιπόν, μάλιστα. Να είμαι πιο συγκεντρωμένος λιγάκι. Πάντως το PlayStation ήταν πραγματική επανάσταση και στο PS2 βγήκαν καλά Metal Gear, αλλά η χρυσή εποχή... Η χρυσή εποχή είναι 96-99, ναι. Εγώ βάζω και το 2001 μέχρι τότε.
Γιατί είχες, ξέρω εγώ, Final Fantasy 10, Silent Hill 2, δηλαδή τα πρώτα χρόνια του PlayStation 2. Κάτσε να βάλω τα rations για να μην σκοτώνομαι όταν με ανακαλύπτουν. Λοιπόν, καλά θα πάει αυτό, χωρίς ραντάρ. Τώρα με περιμένει κανείς κάτω. Εντάξει. Ωραία, ωραία. Άμα πατήσεις 2 φορές το κουμπί του ενελκυστή έρχεται αμέσως. Αυτό είναι ένα κόλπο που δεν ήξερα, το έμαθα από το ίντερνετ. Λοιπόν, είναι αφελής, αλλά ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να το εκμεταλλευτεί σαν τον Ολυμπιακό. Ναι. Είναι και θέμα τύχης τώρα, να σου πω κάτι. Όπως η ΑΕΚ νίκησε 3-0 τον Ολυμπιακό και δεν ήταν για 3-0, έτσι, ο Ολυμπιακός είχε 2 δοκάρια. Έτσι και η ΑΕΚ δεν ήταν για να φάει 3 στην έδρα της. Δηλαδή το ποδόσφαιρο είναι απρόβλεπτο, θα μου πεις, γεροπολί. Γι' αυτό και δεν παίζω στοιχήματα και τέτοια. Δεν βγάζεις άκρη. Λοιπόν, αυτός είναι ο DARPA Chief. Εδώ είναι η αίθουσα βασανιστήριων που θα έρθουμε μετά. Λοιπόν, rations έχουμε. Τώρα με παίρνει ο Κάμπελ να μου πει ότι για να ανέβουμε τη σκάλα θα πατήσουμε αυτό το κουμπί. Αυτός είναι ο Τζόνι. God, a damn cold. I hate Alaska. Boy, oh boy, that woman is built all right. Ο οποίος έχει κοιλιακά προβλήματα. Τον είδαμε στο Metal Gear Solid 4. Σε όλο το μεγαλείο. Και βέβαια αν τον σκοτώσεις εδώ δημιουργείται time paradox, έτσι. Γιατί εφόσον ζει μετά στο 4... Δεν μου είπατε για τη φωτεινότητα αν είναι εντάξει. Έχει κάποια σκοτεινά σημεία το παιχνίδι. Όπως αυτό. Εγώ βλέπω στην τηλεόρασή μου, δεν ξέρω τι φαίνεται τώρα στο live. Is that a woman? Not yet. Τι είναι η Μέριλ. Κάνει κοιλιακούς. Snake, the DARPA chief's signal is coming from somewhere in that area. Isn't there some place to drop down? Take a look around in first-person view mode. Μακάρι να έχει τη συχνότητα του Φουσέκι, του Φαρσέρ με τα υποβρύχια, θα έχει πλάκα. Δεν το ξέρω. Το Φουσέκι. Snake, the Θέλω να πάρω τηλέφωνο τον Μάστερ. Να μου πει καμιά ξυπνάδα.
It's also important to be able to control your bodily functions. You never know when a long demo is about to begin. So make sure you're prepared to sit in front of the monitor for a long time if necessary. Απίστευτο. Μου είπε και πότε θα τα κάνω. Το ξέρουμε ότι είναι μακρές οι σκηνές. Who's that? I'm here to save you. You're the DARPA chief, Donald Anderson, right? You here to save me, huh? What's your outfit? I'm the pawn they sent here to save your worthless butt. Really? It's true. You don't look like one of them. In that case, hurry up and get me out of here. Slow down. Don't worry. First, I want some information about the terrorists. The terrorists? Do they really have the ability to launch a nuke? What are you talking about? The terrorists are threatening the White House. They say if they don't accede to their demands, they'll launch a nuclear weapon. Sweet Jesus. Is it possible? It's possible. They could launch a nuke. How do they plan to launch? I thought this place was just for keeping the dismantled warheads. Δίπλα είναι μέσω τυχεία. Access to a missile. What I'm about to tell you is classified information. Okay? We were conducting exercises with a new type of experimental weapon. A weapon that will change the world. Γεια σου, Φώκε. A weapon with the ability to launch a nuclear attack from any place on the face of the earth. A nuclear-equipped walking battle tank. Metal Gear. It can't be. You knew? Metal Gear is one of the most secret black projects. How did you know that? Εντάξει, το προχωράω λιγάκι. If it hadn't been for the revolution. Revolution? If they find out Baker's password... Yes, they'll be able to launch a nuke anytime. But there is a way to stop the launch. What? The card keys. Card keys? They were designed by ArmsTech, the system developers, as an emergency override. Even without the passwords, you can just insert the card keys and engage the safety lock. And if I do that? Yes. You can stop the launch. That card key. So where are the keys? Baker should have them. Listen, you need 3 card keys. There are 3 different slots to put them in. You need to insert a card into each one of them. Okay. 3 card keys. Λοιπόν, όλη αυτή είναι η ιστορία. Οι 3 κάρτες που χρειαζόμαστε. Baker. Somewhere in the second floor basement. Second floor basement? I heard the guards say they moved him to an area that has a lot of electronic jamming. Any other clues? Yes. They cemented over the entrances, but didn't have enough time to paint them. Why don't you look for the Έβαλαν τσιμέντο, λέει, στις εισόδους και δεν πρόλαβαν να τις βάψουν. Αυτό είναι ένα στοιχείο. Για να βρούμε πού είναι ο Μπέικερ. It'll open any level 1 security door. It's called a PAN card. It works together with your body's own electrical field. Personal area network, huh? It transmits data using the salts in your body as the transmission medium. As you approach the door's security devices, they'll read the data stored in the card. And the doors will open automatically. Gotcha. Okay, I'm gonna get you out of here. Wait a minute. What is it? You haven't heard any other way to disarm the PAL, have you? From your bosses or anyone? No. Are you sure you haven't heard anything? I just said no. So does the White House plan to give in to the terrorists' demands? That's their problem. It has nothing to do with my orders. But what about the Pentagon? Pentagon?
What is it? What's that? Hey, what happened? Κοπανάει η Μέριλ τον τοίχο και δονείται το χειριστήριο, Πάρ' τον κάτω. Dead. Colonel. Naomi, the chief. What happened? I don't know. It looked like a heart attack, but... A heart attack? No. Colonel, are you hiding something from me? Absolutely not. Snake, you've got to understand. This op is security level red. You need the highest security clearance to get access to the complete file. You want me to believe that you're in charge of this op, but you don't have complete access to the file? I told you, the Secretary of Defense is in operational control. I'm just here as your support. Snake, we don't have time to debate. Get out of there and find President Baker. Λοιπόν, εμείς πρέπει να βρούμε τον DARPA Chief, τον Donald Anderson και τον Baker. Ο Anderson μας άφησε πλέον. Έχουμε να βρούμε τον Baker. Είμαστε full από rations. Τι γίνεται, κάποιος πέρασε από εκεί και μας άνοιξε την πόρτα. Τι γίνεται εδώ? Ποιος παραφυλάει? Don't move! So you killed the chief, you bastard! Κώστα, εξαιτίας σου θα ξανατερματίσω το συγκεκριμένο στο PS Mini. Liquid? Χαίρομαι. No, you're not. Don't move! Τρέμει καημένη. Is this the first time you ever pointed a gun at a person? Your hands are shaking. Και εμένα με είχε πιάσει ταράκουλο όταν πήγα να ρίξω την πρώτη μου βολή στο στρατό. Τη μυρωδιά του μπαρουτιού είχα τρομοκρατηθεί και από το θόρυβο. You've never shot a person, am I right? You talk too much. You haven't even taken the safety off, rookie. I told you I'm no rookie! You're not one of them, are you? Open that Τα door. τρίγωνα τρέμουν. You've got a card, don't you? Why? So we can get the hell out of here. Looks like we'll be a little delayed. What are you doing? Don't think. Shoot! What are you waiting for? Shoot! Don't talk to me like a rookie. I'm telling you, shoot! Αέρα! Και ο γυμνός από πίσω. Τον ξεβράκωσε για να πάρει τη στολή, η Μέριλ. Να το αφήσω. Άσε με να πάρω το ράσιο. Εντάξει, σου δίνει πράγματα. Όχι τη Μέριλ, βρε. Μηδέν σφαίρες. Οριακά. Γεια σου, Γκρεκ Μάντις. Καλησπέρα.
Wait! Άρε Κοτζίμα, πονηρέ. Βέβαια αυτό είναι στοιχείο του gameplay, όπως θα δούμε αργότερα. You fool! You've killed him! Γιατί μόνο έτσι αναγνωρίζεις τη μεταμφίεση της Μέριλ, από τον τρόπο που κουνιέται. Now we'll never get that detonation code. Boss, I have a good idea. Ναι, έχει πάθει κρίση αυτή. Σαϊκομάτης. Θα τον αντιμετωπίσουμε μετά σαν boss, κανονικά. Ίσως την πιο χαρακτηριστική μάχη του παιχνιδιού. Naomi, I just had some kind of hallucination. Is it from the nanomachines? No, Snake. The nanomachines are functioning properly. So what was it? It must have been psychometric interference coming from Psycho Mantis, Foxhound's psychic. Think of it as a mental feedback loop. So that was Mantis. Mantis. Λοιπόν, πήραμε την κάρτα για το πρώτο επίπεδο. Αυτός ο φρουρός πρέπει να είναι ο Τζόνι που του πήρε τα σόβρακα η Μέριλ. Για να τον δούμε και από την άλλη πλευρά. Φαίνεται τίποτα. Εδώ έβγαζα screenshots, ας πούμε. Όχι μόνο εδώ, και σε διάφορα άλλα ωραία που έχει το παιχνίδι. Παλιοί υπολογιστές, λάπτοπ. Και πειραματίζεσαι με τις διάφορες γωνίες της κάμερας, έτσι. Βλέπεις διάφορα πράγματα. Εδώ βλέπουμε τον αεραγωγό από που ήμασταν από πάνω και βλέπαμε. Τα κελιά. Μάλιστα. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Πάμε να βρούμε τον Baker. Εμένα μου είχε αρέσει και η μάχη με τον Νίτζα, ναι βέβαια. Όλες οι μάχες τώρα είναι φοβερές. Καλά και το βρακί του χρειαζόταν. Ναι. Όντως θα μπορούσε να το αφήσει το βρακί, ναι. Πάμε στο B2. Εδώ είναι μια περιοχή όπου δεν έχουν προλάβει να βάψουν το τσιμέντο. Μία. Αλλά έχουμε αρκετές. Εδώ είναι η δεύτερη.
Υπάρχει και μια τρίτη. Τέλος πάντων. Χρειαζόμαστε κάτι για να ανοίξουμε. Αυτό είναι level 3, δεν μπορούμε να μπούμε. Αυτό είναι level 1. C4. Εκρηκτικά είναι αυτά. Εδώ είναι 5. Grenades έχει εδώ. Εδώ είναι ελεύθερα. Και εδώ έχει το FAMAS, είναι level 2 όμως. Βάζουμε τα εκρηκτικά. Εντάξει, είμαστε full από αυτά τα chaff grenades και τα stun είναι για να ακινητοποιήσει έναν αντίπαλο και τα chaff είναι για τα ηλεκτρικά συστήματα. Λοιπόν, και επίσης μια τρίτη περιοχή. Εδώ τα δικά μας δεν φοράμε δεύτερη μέρα, όχι να βάλουμε και ξένο. Είδες, η γυναικεία ματιά. Το εντόπισε. Ήταν med το βρακί. Ήταν medium δηλαδή. Και άλλη μια ύποπτη περιοχή. Και έχουμε άλλες δύο. Αλλά έχω μόνο μία. Έχω ένα τέτοιο μόνο. Ένα εκρηκτικό. Και αυτός ο χοντρός είναι ο Baker. Και κάποια παγίδα υπάρχει. Λοιπόν, επειδή μπορεί και να χάσω εδώ πέρα, να μπω και να βγω, να δημιουργήσει continue, για να μην το ξανακάνω πάλι αυτό. Α, όχι, μάρκα είναι. Μουσική, φοβερή. Λοιπόν, τι θέλω τώρα, SOCOM για τη μάχη αυτή. Am I too late? He's alive. You're the Arms Tech president, Kenneth Baker, right? Don't worry, I'm here to save you. No, don't touch it! C4. Right. Touch that wire and the C4 will blow up along with the old man. So you're the one that the boss keeps talking about.
And you? Special Operations Foxhound. Revolver Ocelot. Κοίτα πως παίζει το Colt. I've been waiting for you, Solid Snake. Now we'll see if the man can live up to the legend. This is the greatest handgun ever made. The Colt Single Action Army. 6 bullets, more than enough to kill anything that moves. Now I'll show you why they call me Revolver. How about you, Snake? Draw! Όχι, αυτό είναι από άλλη μάχη. Draw! Hiding one. Πρέπει να κάνω οικονομία εδώ, δεν δίνει πολλές σφαίρες. Τώρα που θα κάνει reload είναι ευκαιρία επίσης. Και πήγε χαμένη. Τώρα σου έρχομαι. Μου ρίχνει κιόλας. Τώρα... Έλα. Τι έπαθε, μαρμάρωσε. You're pretty good. Just what I'd expect from the man with the same code as the boss. It's been a long time since I had such a good fight, but I'm just getting warmed up. What? My hand! Ένας αόρατος άνδρας το έκοψε το χέρι. Το κρατάμε αυτό στη μνήμη μας. Stealth camouflage. Stealth camouflage. Can't you even die right? You were lucky. We'll meet again. Who are you? I like you. I have no name. That exoskeleton. Ο Cyborg Ninja. Επίσης άλλο ένα boss που το βλέπουμε πριν την ώρα του. Μας προαναγγέλει την παρουσία του. Can you talk? Who are you? I'm not one of them. Κώστα, αν έχεις καταλάβει το lore του Metal Gear θα ήταν ωραίο να έκανες ένα βίντεο στο μέλλον. Εγώ δεν είμαι καλός σε αυτά. What about your code? There's no time. Είναι πολλά πράγματα που δεν καταλαβαίνω. What? Now the terrorists have both codes and can launch any time. It's not like I didn't fight. Εγώ ακόμα δεν έχω καταλάβει το τέλος του Metal Gear, γιατί στο τέλος έχει ένα... Πώς λέγεται? Plot twist. Κάτι δεν το καταλαβαίνω πλήρως στο τέλος πάλι. Even the DARPA chief? Of course. But the DARPA chief said Mantis got his code by reading his mind. Are you sure you heard him right? Yeah, I'm sure. You need to find Hal Emmerich, one of my employees.
Λοιπόν, πρέπει να βρούμε τον Χαλ Έμερικ, το μηχανικό. Ιδιοφυΐα λέει, αλλά λίγο παράξενος. The amount of spent nuclear fuel and plutonium is increasing even today. Listen, have you ever seen a warehouse full of nuclear material? No. Drums and drums of nuclear waste stacked this high. Και κοινωνικό μήνυμα. As you can see, because there's still no real way to dispose of the stuff. So they just close the lid. Ξέχασε το χέρι του, ας το δώσει κάποιος ένα χέρι βοηθείας. And they're not even doing a good job of storing it. Many of the drums are corroded with nuclear waste. Ο Κοτζίμα έχει μανία με τους ακροτηριασμούς, με την τύφλωση, το ένα μάτι, το ένα χέρι. Στο Metal Gear Solid 5 παρουσιάζει τον Όσελοντ, νομίζω, και κουτσό και κουλό. Furthermore, since the end of the Cold War, Russian nuclear engineers in particular are out of work with no way to turn. In other words, there's plenty of available nuclear material inside. Τα περνάμε λίγα και αυτά. You mean Metal Gear. Metal Gear. You know our industry suffered quite a blow as a result of the cuts in Αυτός είναι ο τελικός εχθρός του παιχνιδιού. I remember hearing Άνθρωπος εναντίον μηχανής. takeovers among the big weapons makers. Yes, and after my company lost their bid. Bribes. I prefer to think of it as good business. Anyway, Metal Gear was going to be formally adopted after the results of this exercise were analyzed. I don't give a crap about you and your company. Yes, that's about what I'd expect from a grunt like you. Colonel, are you listening? Α, πέθανε, ναι. Το παρέλειψε αυτό. No idea. Don't lie to me. It looked like another heart attack, but Some kind of poison? well, there are lots. Με τους άντρες γυμνούς συστάσει εξέταση προστάτη. For example, potassium chloride or dioxides, but Ναι, μου έχουν κάνει εξέταση προστάτη, ξέρω. Snake, I want you and Merrill to work together. Λοιπόν, γεια σου Αντώνη. Get in contact with her. Snake, there's a lot of electrical interference coming from there. It should be okay if you do burst transmission like us, but normal transmission is probably impossible. Try moving away from that area. Snake, get a hold of yourself. Naomi, what the hell was that ninja thing? A member of Foxhound? no. Are you sure? Yes, we have no one like that in our unit. Is that right? Snake, I'm counting on you. Λοιπόν, πέθανε και ο Μπέικερ. Εντάξει, απλά παρέλειψε τη σκηνή γιατί τραβούσε πολύ. Κατέρευσε. Αυτή η πόρτα είναι επίπεδου 4. Έχει τίποτα να πάρουμε? Τίποτα σφαίρες? Όχι. Τώρα έχει γεμίσει εχθρούς. Πολύ ωραία. Οχ, τελευταία στιγμή τον είδα. Πήραμε και το φαμάς. Εδώ βαράει συναγερμός. Εδώ φαίνεται.
πολύ τυχερός αν βγω από εδώ πέρα χωρίς να βαρέσει συναγερμός. Είμαι και άπλησος, θέλω να τα ανοίξω όλα. Δεν βλέπω. Έλα, έλα. Ουφ. Πάμε, όχι B1, πρώτο όροφο. Τώρα έχει στρατιώτη και στον πάνω όροφο. Μάλιστα. Ελπίζω να συνεχίσει να κοιμάται αυτός. Socom suppressor. Σιγαστήρας για το Socom. Τώρα μπορώ να πάω. Οχ, το τσακ. Λοιπόν, εκεί είναι νούμερο 4. Η πόρτα. Αυτός να δούμε μέχρι που φτάνει, μέχρι να γυρίσει πίσω. Ωραία. Ακούει το θόρυβο, γι' αυτό πηγαίνω έτσι. Και θα περιμένουμε τώρα εδώ της υπομονής.
Εδώ δεν ξέρω αν έχουμε κάποια κάμερα, δεν νομίζω. Πάρουμε και αυτό, το οποίο είναι ψιλοάχρηστο διότι δεν έχω ραντάρ. Λοιπόν, εντάξει, πάει ο όροφος αυτός για να πάρουμε τον κάμπελ. Don't make too much noise or you'll be spotted. Be careful when you're walking on that floor. Ναι, τίποτα άλλο. Don't make too much noise. Snake, that floor is designed so that your footsteps echo. Listen, Snake, there's a way to walk so your footsteps won't be heard. I call it stalking. Here's how you do it. First, put your weight on the opposite foot that you're going to step with. Then, take a step so that your heel makes contact with the ground first. Then, as you slowly lower the tip of your foot to the floor, gradually shift your weight onto that foot. Use your knees to maintain the subtle balance. Try it. I can't do it. Another way is to wear your socks over your shoes. If you crawl on your stomach, you won't make any noise either. Επιτέλους, το είπε το tip. Μάλιστα. Έχει ωραίο χιούμορ ο Master. Ο Liquid δηλαδή. Εγώ πάντως αν ήμουν Kojima θα το έκανα remaster σε... Κάτσε μια στιγμή. Να κρυφτώ τώρα. Πότε θα μου πει την πληροφορία για τη Μέριλ? Πώς πρέπει να πάω? Να πάω τώρα. Ρετζούμ, γεια σου Κώστα, ευχάριστη έκπληξη πάλι σήμερα, να είσαι καλά. The DARPA chief and President Baker. So now the terrorists know both detonation codes. Yeah, and on top of that, they both died right in front of my eyes. Snake, now that the terrorists have both detonation codes, the only way to stop a nuclear launch is to either use the detonation code release keys that Merrill's holding, or find the Metal Gear chief engineer that President Baker mentioned, Hal Emmerich. In any case, you should contact Merrill by codec. Wasn't her frequency written on the back of the CD case? Λοιπόν, η συχνότητά της λέει είναι γραμμένη στο κουτί, το οποίο δεν το θυμάμαι ακριβώς, οπότε θα σηκωθώ να το δω. Νομίζω είναι 140-15 ή 141-15. Για να το κάνουμε πιο ρεαλιστικό, απλά μην φύγουν τα μικρόφωνα. Λοιπόν, τι γράφει εδώ? 140-15. Λοιπόν, τι λέει ο Πέτρος? Εγώ πάντως αν ήμουν Kojima
το έκανα remastered σε PlayStation 5, π.χ. Στυλ παιχνιδιού ίδιο με αυτό, με κάποιες βελτιώσεις και γραφικά full καθαρά τύπου PlayStation 5, ναι. Το προτιμώ από remake. Εγώ θέλω και τα δύο. Σίγουρα αυτό το remaster που εγγράφει το θέλω, οπωσδήποτε, έτσι με τα καθαρά γραφικά, όσο γίνεται του 5. Και ένα remake να έχουμε να ασχολούμαστε. Οπωσδήποτε. Λοιπόν, πάρουμε τη Μέριλ. Who are you? I was really impressed with the way you busted yourself out of there. The one from the prison? You're the Colonel's niece, Merrill, right? No, it's not him. Just exactly who are you? I'm the fool that your uncle sent all alone into the middle of this whole mess. You came by yourself? You think you're some kind of one-man army? I don't need lectures. You're just like your uncle, you know? How do you know my uncle? We go way back. What's your name? My name's not important. Aha. Could you be Snake? Are you Solid Snake? That's what some people call me. The legendary Solid Snake? You? Sorry about before. I wasn't sure if you were one of the good guys. But I knew you were. How? It's your eyes. My eyes? They're not soldiers' eyes. And they're rookies' eyes, right? No, they're beautiful. Πάντως Πέτρο και τα άλλα παιδιά, για μένα το πιο δυνατό σημείο του Metal Gear Solid είναι οι ερμηνείες. Το voice over. Του David Hayter και τον άλλον. Αν δηλαδή γινόταν να μην το αλλάξουν καθόλου αυτό το στοιχείο. Εγώ δεν έχω ξαναδεί παιχνίδι με τόσο καλές ερμηνείες. Όχι μόνο για τότε, και σήμερα. Who knows? Why don't you ask him? But first I want some information. You were involved in this exercise from the beginning. What exactly happened here? I'm sorry. I was captured along with President Baker right after the terrorist attack. That's okay. But what is this place? I don't think it's just a nuclear weapons disposal facility. Boy, oh boy, it's just like them. Και η αγγλική ερμηνεία, ειδικά, γιατί ας πούμε εγώ έχω παίξει το demo με τα Ιαπωνέζικα. Θα μου πεις το Ιαπωνέζικα δεν σου λέει κάτι, τελείως διαφορετικό. Ίσως να ήταν ένα πολύ καλό παιχνίδι stealth, αλλά ο θρύλος όλος αυτός που δημιουργήθηκε πιστεύω είναι και λόγω αυτής της κινηματογραφικότητας με τις ερμηνείες και όλα αυτά. Μια πολύ ευτυχισμένη συγκυρία που όλα πήγαν καλά. Και σε μια κορυφαία κονσόλα τότε βέβαια, που πουλούσε. Because this was to be a final test before the formal adoption of the Metal Gear program. That's what I heard anyway. Sounds kind of fishy. So what do you think the terrorists want? Sorry, I'm not sure. I was captured with President Baker right after the revolt started. Oh yeah, that's when he gave you the detonation code override keys, right? That's right. Amazing you were able to keep him hidden from the guards. Well, women have more hiding places than men. Anyway, you met Baker, huh? How's he holding up? He's dead. What? Πώς θα πάει, λέει, νεκρός. The chief died from a heart attack too? Yeah. Was either of them sick or anything? No, not that I heard of. Well, I don't believe in coincidences. Something funny's going on. Sounds like it, but I have no idea what. Me neither. Yet. Do you know the person who designed Metal Gear? You mean Dr. Emmerich? Yes. Is he still alive? Probably. He should be in the research lab in the second floor basement of the nuclear warhead storage building to the north. Second floor basement? Yeah, that's where his lab is. I think they're forcing him to work on the nuclear launching program. So they'll Γεια σου, Ραφαήλ. until that's done anyway. Then we better do something before he finishes. You're right. In case we can't override the detonation code in time, I need to ask him how to destroy Metal Gear. You plan to take that thing on by yourself, Snake? It won't be the first time. Oh. What's the best way to get to the building where the doctor is being held? There's a cargo door on the first floor of this building that leads to the north. What's the security level of the door there? 5. But it's okay. I've got a level 5 card. Well, I've got to go save the doctor. You should go.
I'm going with you. No way. You're still too green. I want you to hide somewhere. I'm not green. Oh, yes, you are. You pause for just 1 second in front of your enemy and it's all over. Good luck doesn't last forever. I don't know what happened. I just couldn't pull the trigger right away. I never had any problems in training, but when I thought about my bullets... Η ερμηνεία για μένα είναι top 5 of all time. Εύκολα, ναι. Σίγουρα. Ever since I was a little girl, I always dreamed about being a soldier. Και φαντάσου εκείνη την εποχή τώρα, έτσι. Εντελώς πρωτόγνωρο και ρηξικέλευτο. Τέτοιο επίπεδο, ας πούμε, ερμηνειών. You want to quit? I can't quit. I can't allow myself to quit now. Listen, Meryl. Everybody feels sick the first time they kill someone. Unfortunately, killing is one of those things that gets easier the more you do it. In a war, all of mankind's worst emotions, worst traits come out. It's easy to forget what a sin is in the middle of a battlefield. But this isn't a war. It's a terrorist action. You're just a little jumpy from the combat high. The adrenaline in your bloodstream is starting to thin out. Just take it easy. But I learned all about combat high at the academy. We'll talk about it later. For now, just think about keeping yourself alive. If I get out of here alive, I'll think about that other stuff. Okay. Let me try to say this another way. Stay out of my way. You're Okay. a real bastard. I will be a good girl. Like my uncle said. Huh. I told you. The real me is no match for the legend. It looks like you were right. Αχαχούχα. Okay, Snake. I'll be a good girl. We'll link up after I grab the doctor. Then we'll take care of the detonation code override. Gotcha. But listen, I know this area better than you. Call me if you have any questions. Be careful, okay? After I open up the cargo door, I'll contact you. Λοιπόν, κάτσε την πάρουμε τηλέφωνο αμέσως. Να δούμε τι θα πει. Snake, don't be so impatient. Settle down. I need a little more time to get the cargo door open. I'll call you when I get the door open. Just wait a little, okay? Δεν μπορώ, είμαι ανυπόμονος. Έχω και δουλειές. Λοιπόν, τι άλλο, Master. Πάντα έχει να πει κάποια ξυπνάδα. People who have been through war and survived develop a kind of sixth sense to warn them of danger. Trust your instincts as a soldier, as a gamer. Μάλιστα, ωραίος. Τώρα λογικά θα μας πάρει, ναι, μας πήρε. Snake, I unlocked the cargo door for you. Thanks. Where are you? Where I can see ya. Don't move around too much. Don't worry, I'm disguised in this enemy uniform. You won't be for long with the way you walk. What does that mean? Nothing. Listen, Snake, the cargo door is like an airlock. It's equipped with infrared... Δεν θα μείνεις για πολύ καιρό κρυμμένη, λέει, με τον τρόπο που Gas is released. περπατάς. Gas. Okay, so we'll meet at the nuclear warhead storage building. Wait, you said you'd stay put and be a good girl. I changed my mind. Don't get careless. That's when things always turn sour. Sorry, but this is the only way I can figure out whether or not I'm cut out to be a soldier. Τώρα βρήκες την ώρα να αποδείξεις τον εαυτό σου. These guys are professionals. You're gonna get yourself killed. Πρόσεχε. Δεν ακούει αυτή. Τώρα εδώ πέρα έχει αισθητήρες και άμα τους αγγίξεις γεμίζει το δωμάτιο με θανατηφόρα αέρια. Be careful, Snake. That airlock is set with infrared sensors. You probably can't see them with your naked eyes, but there are infrared beams coming out of that wall. Touch any one of them and the doors will seal off and the place will be flooded with poison gas. Somehow you've got to get through without setting off those sensors. It looks like the place is protected by infrared sensors. Somehow you'll have to make it past the beams. If you have any questions about weapons or equipment, you should ask our military analyst, Nastasha.
Her frequency is 141.52. 141-52. Η Ναστάσα Ρωμανένκο. Εμπρός. This is Nastasha Romanenko. A pleasure to work with you, Solid Snake. You're the nuclear specialist that the Colonel mentioned? That's me. You can ask me anything about nukes that you want. I am also a military analyst, so I have an extensive knowledge of weapon systems as well. They asked me to participate in this operation as a supervisor from the Nuclear Emergency Search Team. I was happy to accept. We must not allow terrorists to get their hands on Με τη τσιγάρα εκεί πέρα. any kind. I hope I can help you to stop them. You're a tough lady. Those terrorists are serious about launching a nuclear weapon? The world cannot stand by idly and allow that to happen, and neither can I. Unfortunately, all I can do from here is provide you with information. Hopefully that'll be enough. Another soldier here wouldn't make a difference anyway. It's good to work with you, Nastasha. Same here, Snake. Θα κολλήσει και στην Ναστάσα. Snake, that room is set with infrared sensors. You should be able to see them if you had some smoke. Cigarette smoke or something. Sorry, but these are smokeless cigarettes. You mean those cigarettes that are designed to cut down on secondhand smoke? Oh, well, don't worry. If you blow the smoke in the direction of the infrared sensors, you should be able to see them. Αν φυσήξουμε τον καπνό, λέει. Cigarettes, but don't smoke too much. Cigarettes make you weak in mind and body. Αλλά μην καπνίζει πολύ, λέει. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν τα τσιγάρα. Και κατά σύμπτωση έχουμε μαζί μας Cigarettes, Solid Snake's favorite brand. Smoking is hazardous to your health. Και το κοινωνικό μήνυμα. 6. Λοιπόν, με τον καπνό μπορούμε έτσι τη στιγμή που περνάει ωραία, πάει και αυτό. Από τότε τα έλεγαν για τα τσιγάρα. Τηλέφωνο. Snake, be careful. There are claymore mines around there. Use a mine detector. Who are you? Just call me Deep Throat. Deep Throat? Το Βασιλαρίκι. From the Watergate scandal? Never mind about that. You're not using burst transmission. Are you nearby? Listen, there's a tank in front of your position waiting to ambush you. Who are you anyway? One of your fans. Λοιπόν, να χρησιμοποιήσουμε, λέει, ανιχνευτή ναρκών. Μόνο που δεν έχουμε πολύ σημαντική λεπτομέρεια, δεν έχουμε ραντάρ. Άρα θα πάμε μπουσουλώντας. Έτσι μπορούμε να τις αποφύγουμε. Επίσης μπορούμε να τις δούμε με τα thermal goggles. Εδώ ας πούμε έχει μια νάρκη. Αλλά για να μην πονέσουν τα μάτια μας, το βγάλω.
Woman's territory. Snakes don't belong in Alaska. Snakes don't belong in Alaska. I will not let you pass. Send him a message. Αχαχούχα. That's right. You belong on the ground. You should crawl on the ground like the snake you are. Πω προσβολή. Δεν θα το αφήσω έτσι. Let's fight. Μάλιστα, έχουμε κανονιοβολισμούς. Claymore θα μένω στο χιόνι. Τι θα γίνει. Λοιπόν, πρώτα θα εξουδετερώσουμε τα ηλεκτρονικά συστήματα με το τσαφ. Και αφού πλησιάσουμε τέλος πάντων θα δούμε τι θα κάνουμε. Για άλλη μία γιατί δεν θα μου φτάσει. Με επιτυχαίνει και από μακριά αυτός. Τους μάγκες τους πάτησε το τρένο. Πού πήγε? Άσε με. Μεγάλη επιτυχία. Οχ, θα τη φάω τώρα. Για και δεν πάθαμε και τίποτα. Δεν έφαγα βέβαια τον Vulcan Raven, αλλά το φουκάρα αυτόν εδώ. Γεια σου Σλάσιος. Tanks Abrams, μάλιστα. Ή Leopard. Well, boss, I hope you are happy. He got the card. We'll play with him a little longer. You would be wise not to underestimate him. What did you think of him? He is just as you said. In battle, he is as if possessed by a demon. Much like you, I would expect no less. See? I told you so. But I will kill him. So, General Ivan, I hear he took your hand as well as your dignity. Watch your tongue, shaman. In the language of the Sioux people, Sioux means snake. It is known as an animal to be feared. Well, Snake is mine now. When I meet him next, I'll take special care of him. Not yet. Don't kill him yet. He and I will meet again in battle. Same prediction as always? Yes, the raven on my head. It thirsts for his blood. Άλλη μια μάχη με boss που προαναγγέλλεται. Για να βγούμε έξω βέβαια. Να μαζέψουμε προμήθειες γιατί ξεμείναμε.
Να το τάγκ. Μάλιστα. Πάμε μέσα. Μία από τις δυσκολίες του hard είναι ότι δεν αυξάνεται ποτέ το capacity στα rations. Μένει στο 2 μέχρι τέλους. Μάλλον ας το πάρω. Οκ. Αφού δεν ήμουν και 100% υγιής. Εδώ για να περάσει πρέπει να κάνεις scroll. Be careful. You absolutely must not use weapons in that area. I've already programmed the nanomachine so that he won't be able to, Colonel. What? What are you talking about? Have you forgotten? That's where they keep the nuclear warheads. Don't you see them? Yeah, there's lots of boxes piled up here, but are they all warheads? Yes, they're all dismantled warheads. They just leave them here? It's like President Baker said, totally careless. They're working on a limited budget. They try to put on a pretty face for the media, but this is the grim reality of it. Nastasha knows lots more about it than I do. All of the warheads in those boxes have had their detonation mechanisms removed, so there's no fear of them exploding. But if the warheads are broken, they might leak plutonium, and that would be a serious problem. Snake, never use your weapon on that floor. Never. Τελειώσαμε. Το λύσαμε αυτό. Οχ. Δεν υπάρχει σωτηρία. Πεθάνω από ασφυξία. Έλα, σκότωσέ με, τελειώνουμε. Καλή συνέχεια στο live και καλό σου κου. Να είσαι καλά, Black Cat. Μόλις μπω μέσα θα κρυφτώ κατευθείαν γιατί με περιμένει ο φρουρός. Δεν υπάρχει άλλος, έτσι. Όμως υπάρχει. Καλά το θυμόμουν.
Αυτός δεν κατεβαίνει κάτω. Πάμε να ξεφορτωθούμε έναν εχθρό εύκολα την ώρα που κατουράει. Υπάρχει άλλος ένας. Τώρα πού να κρυφτώ. Άλλος. Κι άλλος. Κοίτα, κοίτα. Έρχεται τρεχάτος. Λοιπόν, τέλος πάντων πήρα αυτό που ήθελα, το Νικίτα. Κακλαμάνι. Εδώ θέλουμε να πάμε. Snake, watch out. That place is filled with gas. Also, the floor is electrified. First, destroy the high voltage switch. It's the switchboard on the northwest wall. But how? I can't reach it. Use a remote-controlled missile. Η Ναστάσα τι λέει? It is just like Baker said. We are facing increasing danger from stored nuclear materials. Καλά, στον κόσμο της. Three elements necessary in the manufacture of nuclear weapons. Nuclear materials. Για το πρόβλημα εδώ θα μας πεις. They say that there are 500,000 nuclear engineers in the world. But after the end of the Cold War, the demand for nuclear engineers dropped precipitously. In the Eastern Bloc countries in particular, there is a tremendous brain drain. They cannot keep Το brain drain, υπήρχε ως έκφραση από τότε. More and more nuclear engineers go.
Λοιπόν, τέλος πάντων. Για άλλο σε πήραμε, δεν πειράζει. Να χρησιμοποιήσω ένα τσάφ γιατί το βαράει. Gas mask. Πολύ χρήσιμο. Δεν θέλω να ξοδέψω chaff grenade. Είναι απολύτως απαραίτητες για την επόμενη μάχη. Να βρω τίποτα ράσινος πουθενά. Εδώ, το κλασικό. Κάποιες φορές δίνει ration. Έτσι. Ποιος είναι ο Dr. Hal Emmerich? Λοιπόν, τι λέει? Hal's Lab. Keep out.
Εκεί θέλουμε να πάμε. Άλλη μια πολύ χαρακτηριστική σκηνή του Metal Gear Solid. Ο διάδρομος με τους σφαγμένους. Cut by some type of blade. It's a ghost. Κάτι σαν δαιμονικά λόγια. Φαίνεται σαν να μισεί τους ανθρώπους, να παίρνει εκδίκηση. Φοβερό, όλες οι στάσεις που έχουν πεθάνει. Αλλά αυτό δεν έχει πεθάνει. Βαριανασένει, ξεψυχάει. Μάλιστα, θλιβερό. Stealth camouflage? Who are you? Where is my friend? What are you talking about? Oh, what next? Snake. You're that ninja. I've been waiting for you, Snake. Who are you? Neither enemy nor friend. Τρομερή σκηνή επίσης και μάχη, όπως λέει και ο Δημήτρης, Unbox Player. I've removed all obstacles. Now you and I will battle to the death. What do you want? I've waited a long time for this day. Now I want to enjoy the moment. What's with these guys? It's like one of my Japanese animes. I've come from another world to do battle with you. What is it, revenge? It is nothing so trivial as revenge. A fight to the death with you. Only in that can my soul find respite. Respite. Δεν την έχω ξανακούσει αυτή τη λέξη. It makes no difference. Fine. He can watch from inside there. I need that man. Keep your hands off him. Now, make me feel it. Make me feel alive again. Again.
Καλησπέρα Σπύρο, όντως παιχνιδάρα. Σοφά λόγια, only a fool trusts his life in a weapon. Λοιπόν, την πρώτη φορά θα χάσω γιατί πρέπει να συνηθίσω τη μάχη. Πρέπει να μην βιάζεσαι γενικώς, να περιμένεις να κάνει αυτό στην πρώτη κίνηση. Τέλος πάντων. Εντάξει, πρώτη φορά είναι δοκιμαστική. Σαν εξάσκηση, ας πούμε. Εμένα από αυτό το παιχνίδι μου έχουν μείνει τα τελευταία λόγια της Μέριλ. Find a way to live and then live. Όντως, φοβερό φινάλε. Τι να πω, και εμένα μου έχουν μείνει τα πάντα από αυτό το παιχνίδι. Να φανταστείς, το είχα γράψει σε βίντεο, σε VHS, σε κασέτα. Ήταν η πρώτη μου απόπειρα να το γράψω όλο αυτό που έβλεπα κάπως πριν το YouTube και όλα αυτά, έτσι. Now, make me feel it. Make me feel alive again. That's good, Snake. Good. Now we can fight as warriors. Hand to hand. It is the basis of all combat. Only a fool trusts his life to a weapon. Πρέπει να βρεις μια ευκαιρία. Να είσαι και γρήγορος. Κάτσε να κάνω και κάνα save, γιατί όπως λέει only a fool trusts his life in a weapon, only a fool trusts his life in continuous, έτσι. What can I do for you, Snake? Τώρα να δούμε πού υπάρχει χώρος βέβαια για να γίνει το save. Snake, remember what the Gaul said. The graveyards are full of indispensable men. Snake, you're all alone and surrounded by bad guys. Try to be careful and avoid getting into a fight whenever you can. You're right. Wow, you know all sorts of great quotes, don't you? Well, both my parents are from Guangdong, China, but I was born and raised in America. I've always liked reading literature from both sides. Kinda keeps me in touch.
I'll share some more quotes with you if you like. I'm looking forward to it. But to tell you the truth, I'd like to learn more about you. Well, I'll think about it. Για να δούμε. Now, make me feel it. Make me feel alive again. Έτσι κατευθείαν. That's good, Snake. Αρχίσαμε. Now we can fight as warriors. Hand to hand. It is the basis of all combat. Only a fool trusts his life to a weapon. Δεν πρέπει να πας πάνω του, βασικά. Πρέπει όταν προσγειώνεται... Τώρα. Μάλλον πιο γρήγορα. Σήκω. Ας που τα λέω, αλλά τα κάνω τα λάθη. Ναι, βάρα τον αέρα. Τι ώρα είναι, 2 η ώρα. Μέχρι να πάει 3 θα το βγάλουμε. Now, make me feel it. Make me feel alive again. Λοιπόν, αυτές οι δύο πρώτες γροθιές είναι εύκολες. Θα γίνεται να αποφύγω την επίθεση. Ωραία. Τουλάχιστον ξεκινήσαμε καλά. Now we can fight as warriors. Hand to hand. It is the basis of all combat. Only a fool trusts his life to a weapon. Θα αναγκαστώ να χρησιμοποιήσω chaff grenades, γιατί δεν βγαίνει άκρη στο hard.
Πρέπει να περιμένω. Τζάπα πήγε αυτή. Το Police Notes είναι easter egg από ένα προηγούμενο παιχνίδι του Kojima. Βέβαια δεν είναι και τελείωτες οι chaff grenades. Πας τα λόγια ρε. Pathetic λέει. Pathetic είναι το... που είναι άδικο το παιχνίδι εδώ πέρα. Πού είναι? Για προσπαθήσω και λίγο μόνος μου. Φάω όλες τις grenades. Κατευθείαν. That's good, Snake. Hurry up and catch me. Λοιπόν, τώρα γίνεται αόρατος. Τώρα για τις επόμενες τοποθεσίες θα χρησιμοποιήσω το thermal goggle. Τώρα βιάζομαι. Α, μου ξέφυγε μπροστά μου ήταν. Πού είσαι? Δεν με βλέπω να το βγάζω. Πάλι θα χάσω. Λοιπόν, εντωμεταξύ πετάς το τσαφ και δεν σκάει με το που θα πέσει κάτω πέραν 2 δευτερόλεπτα, ακόμη και αυτό το έχουν υπολογισμένο. Το έχουν υπολογισμένο για να με βασανίσουν τώρα σε αυτή τη μάχη. Πάντως, καλή παρατήρηση, όντως. Φοβερή προσοχή στη λεπτομέρεια, attention to detail που λένε. Now, make me feel it. Θα βαρθεί να το βλέπετε αυτό μέχρι να βγει. Good. Now we can fight as warriors. Hand to hand. It is the basis of all combat. Only a fool trusts his life to a weapon. Σοφά λόγια. Αυτό ήταν καλό. Ωραία. Φύγε. Τώρα βρήκες να ανοίξεις το μενού, βλάκα.
Τα νεύρα μου τώρα. Πρέπει να υπολογίσεις πριν προσγειωθεί να είσαι σε καλό σημείο. Χαίρετε, γεια σου Νίκο. Δεν μου φτάνουν τώρα. Άλλη μία μας έμεινε. That's good, Snake. Hurry up and catch me. Εντάξει, η πρώτη τοποθεσία είναι εύκολη γιατί σου τη δίνει. Μετά που πάει. Α, ούτε αυτό δεν πέτυχα. I'm here, Snake. Hurry up and catch me. Δεν έχω άλλα rations. Game over. Τι να τα κάνω τα φαμάς. Now, make me feel it. Make me feel alive. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε Σπύρο.
Έδωσα μόνο μία μπουνιά. Δεν πέτυχε το κόμπο του. Γεια σου Γιώργο, το αγαπημένο σου παιχνίδι, Τα έχω βρει σκούρα εδώ πέρα. Ελπίζω να τον περάσω αυτή τη φορά. Δεν τελειώνει και η υγεία του. Και ο αγαπημένος μου YouTuber, να είσαι καλά. Τώρα θα χάσεις πάσα σαν ιδέα βέβαια. Γιατί θα κολλήσω εδώ πέρα. Λοιπόν, τέρμα η chaff grenades τώρα. Προσπάθησε να μην σκοτωθείς. Παθέτη. Ας τα λόγια ρε. Θα προλάβω αυτή τη φορά. Στο hard δεν προλαβαίνεις να τον βρεις και τις τρως εντωμεταξύ. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν γίνεται αυτό τώρα, εντάξει, δεν προλαβαίνω. Τι άλλο να χρησιμοποιήσω. Τελείωσε. Δεν βλέπω τίποτα όμως. Συνήθως στη φάση που είναι αόρατος βάζω το thermal goggle, προλαβαίνω που είναι και τελειώνει η ιστορία. Τώρα εδώ δεν τον προλαβαίνω, αυτό είναι το θέμα. Good. Now we can fight as warriors. Hand to hand. It is the basis of all combat.
Only a fool trusts his life to a weapon. Δεν κάνουμε τίποτα έτσι. Μήπως να τις φυλάξω για τη φάση που είναι αόρατος. Δεν τον πιάνουν καθόλου. Όχι. Βάρα τον από λίγο πιο μακριά. Αχ, ευκαιρία ήταν το... Καλά, πες ότι τη βγάζει αυτή τη φάση. Μετά όταν γίνεται αόρατος, δεν ξέρω, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Δεν τον προλαβαίνω. Καλά, θα χάσω ήδη πριν γίνει αόρατος. Εντάξει, άλλα αντάλλο. Μόλις μου θύμισες γιατί το παρατούσες, ναι. Στο normal βγαίνει εύκολα. Εδώ είναι το θέμα. Στο hard. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα μετακινείται. Εντάξει. Now, make me feel it. Make me feel alive again. That's good. Good. Now we can fight as warriors. Hand to hand. It is the basis of all combat. Only a fool trusts his life to a weapon.
δεν μπορεί να γίνεται να σε κυνηγάει, δεν πρέπει να τον αφήνεις να σε κυνηγάει. Θα προσπαθήσω ό,τι μπορώ εδώ χωρίς chaff grenades και να τις χρησιμοποιήσω όταν γίνει αόρατος. Αυτό είναι να επιζήσω μέχρι τότε. «34 λεπτά μέχρι τώρα». Καλησπέρα. Γεια σου Κάτουε. Φαντάσου στο extreme τι γίνεται. Πρέπει να κάνεις την τέλεια μάχη βασικά. Now, make me feel it. Make me feel alive again. That's good. Ναι, τη φάγαμε και από... Good. Now we can fight as warriors. Hand to hand. It is the basis of all combat. Only a fool trusts his life to a weapon. Ναι. Εντάξει, όχι και τόσο μακριά πια. Υπολόγιζα να τελειώσω το stream μετά τον Cyborg Ninja. Θα το τελειώσω πριν. Αναγκαστικά. Δεν βλέπω φως. Now, make me feel it. Make me feel alive again. Good. Now we can fight as warriors. Hand to hand. It is the basis of all combat. Only a fool trusts his life to a weapon. Από πού με βρήκε? Απλά παρατείνω τώρα το μαρτύριό μου με τα τσαφ.
το έκανα αυτό. Να μην μπορείς να του βαρέσεις κι άλλες. Λοιπόν, φτάνουν αυτά. Να φυλάξω και λίγα για τη φάση που είναι αόρατος. Αχ, τι βλάκας μωρέ, αφού ήτανε δίπλα. Είναι όχι τίποτα άλλο, είναι υπολογισμένο, δεν θα βγει. Πού είναι? Πώς εξοδεύω άδικα. Θέλει και λίγο τύχη τώρα αυτή η φάση. Φύγε. Δεν μπορώ να τον ακούω, εκνευρίζομαι. Ωραία, τώρα τελειώσανε οι chap grenades μετά το λύκειο τι. Δεν προλαβαίνω. Τουλάχιστον πέρασα τη δεύτερη φάση. Κάτι και αυτό να τα λέμε αυτά. Οχ, τα μάτια μου. Σαν να βλέπω το φως της ημέρας μετά από σκοτάδι. Κοίτα πόση υγεία μου φάγε. Τώρα ένα hit. Παγίδα είναι. Για να μου... Τι να κάνω τώρα.
Μπορεί να σε σκοτώσει με αυτή την ακτινοβολία που έχει. Ο Θεός με λυπήθηκε. Το έβγαλα. Can't be. You were killed in Zanzibar. What? Not again. What's happening? Χτυπάω το κεφάλι μου. Τελικά η τρίτη φάση είναι πιο εύκολη. Is it over? Έκανε update τα Windows του. Έκανε refresh μήπως. Gray Fox. Colonel, that ninja is Gray Fox. No doubt about it. Ridiculous. You of all people should know he... Δημήτρη, με συγκίνησες που κάθισες και είδες το μαρτύριό μου με τον ninja. What? It happened before I joined Foxhound's medical staff. They were using a soldier for their gene therapy experiments. I never heard that. It happened right after you retired. My predecessor, Dr. Clark, was in charge. Dr. Clark? Yes. He started the gene therapy project. And where is he now? He was killed in an explosion in his lab 2 years ago. So what about this soldier? Apparently, for their test subject, they decided to use the body of a soldier who was recovered after the fall of Zanzibar. And that was Gray Fox. But he was already dead. Yes. But they revived him. They fitted him with... Λέω, με συγκινείς που κάθισες και είδες το μαρτύριο με τον ninja. Today's genome soldiers were born from those experiments. That's the sickest thing I ever heard. They used him to test all sorts of gene therapy techniques. Naomi, why didn't you tell us about this sooner? Because it's confidential information. Is that the only reason? Naomi, what happened to Gray Fox after that? The record says he died in the explosion. Ο Gray Fox είναι νεκροζώντανος, But even if that ninja is Gray Fox, the question is, why? From what I could tell, he didn't know who he was. Are you saying that he's just a mindless robot? I'm not sure, but he seems intent. Θες Κώστα, ανέβαζα παλμούς. Εγώ να δεις. I know it. So you'll fight again. Μια τρίχα ήμουνα. για πολλή ώρα. I'd rather not. But maybe that's what he wants. How long are you gonna stay in there? Huh? Are you one of them? No, I'm not. I always work alone. Alone? Are you an otaku too? Come on, get out. We can't stay here forever. Τώρα δεν ξέρω αν συμφωνείτε, αλλά εγώ πιστεύω ο χαρακτήρας του Hal Emmerich είναι κατά κάποιο τρόπο ο Kojima μέσα στο παιχνίδι. Είναι δηλαδή η περσόνα του σκηνοθέτη, του συγγραφέα. Όπως στα βιβλία, ας πούμε, ένας χαρακτήρας έχει αυτό το ρόλο, δηλαδή να εκφράζει τη φωνή και τη σκέψη του συγγραφέα. Εγώ πιστεύω αυτός ο ρόλος είναι του Hal Emmerich. I'm okay. I just twisted my ankle a little bit trying to get away. Well, if that's all, it's nothing to worry about. I want to ask you something. Και ο Kojima κατά κάποιο τρόπο δεν είναι άνθρωπος έτσι, της δράσης και της μάχης. Είναι λίγο σαν τον Hal με τα γυαλάκια, σχεδιαστής. It's a mobile TMD. It's designed to shoot down nuclear missiles, only for defensive purposes, of course. Fire. I already know that Metal Gear is nothing but a nuclear. Είναι αρκετά, λες, self-insert. Nuclear. Ξέρω, πάντα έτσι το ταυτίζω αυτές τις δύο φιγούρες. You telling me you didn't know?
They're gonna put a dismantled... Δεν είναι ο Snake σίγουρα, ο Kojima. Wrong. From the beginning, the purpose of this exercise was to test Metal Gear's nuclear launch capability using a dummy nuclear warhead. The terrorists are just continuing the work you started. No, you're wrong. I heard it directly from your boss, Baker. No. A nuclear missile on Rex? Τον λέει Rex, με στοργή, με οικειότητα. No. All the armament Το δημιούργημά του. separate department, and the president personally supervised the final assembly of the main unit. President Baker? Yeah. I was never told exactly what they armed Rex with. I only know it's equipped with a Vulcan cannon, a laser, and a railgun. Και αυτό είναι το μοτίβο του επιστήμονα που φτιάχνει κάτι για το καλό της ανθρωπότητας, αλλά κάποιοι το εκμεταλλεύονται. Όπως ο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμος. Ο Χαλ τώρα ήταν πολύ αφελής, νομίζοντας ότι θα φτιάξει ένα όπλο για τη διατήρηση της ειρήνης. Metal Gear's main function is to launch nuclear missiles. You sure you're not forgetting something? It's true that Metal Gear has a missile module on his back that can carry up to 8 missiles, but are you saying it was originally meant to carry nuclear missiles? Χαζός ο Χαλ, τελείως αφελής. Yeah, but that's not all I think. If Metal Gear fired only standard nuclear missiles, then they should already have all the practical data they need. No. Could it be? Metal Gear's co-developer, Rivermore National Labs, was working on a new type of nuclear weapon. Η εμπλοκή των εταιριών, των εργαστηρίων, των φαρμακευτικών στο Resident Evil. So they developed a new type of nuclear weapon in a VR testing lab, huh? Yes, but you can't use virtual data on a battlefield. They would need actual launch data. These are some of the supercomputers. If you link these, you can test everything in a virtual environment. But it's all just theoretical. So this exercise was designed to test the real thing. What did our president do? If the terrorists launched that thing... Damn. Damn. Μη χτυπιέσαι. Such a fool. It's all my fault. The truth is, my grandfather was part of the Manhattan Project. He suffered with the guilt for the rest of his life. And my father, he was born on August 6th, 1945. The day of the Hiroshima bomb. Οι Ιάπωνες το έχουν βίωμα βέβαια με τα πυρηνικά, έτσι. Ο Kojima έχει ένα λόγο παραπάνω τον απασχολεί αυτή η ιστορία. We must have the curse of nuclear weapons written into our DNA. I used to think that I could use science to help mankind, but the one that wound up getting used was me. Using science to help mankind, it's just in the movies. That's enough crying. Pull yourself together. Where is Metal Gear? Where on this base are they keeping it? Rex is in the underground maintenance base. Where's that? North of the communications tower, but it's a long way there. The emergency override system for the detonation code is there too? Yeah, in the maintenance base control room. You'd better hurry. If they were planning a launch from the start, then their ballistic program is probably finished. And since they haven't called for me in a few hours, they must not need me. In other words, they must be ready to launch. Meryl's got the detonation code override keys. We'll link up with her. If we can't override the launch, we'll have to destroy Rex. I'll show you the way. On that leg of yours, you'll just slow me down. You'll need me if you're gonna destroy Rex. I don't need you. I just need your brain. I created Rex. It's my right, my duty to destroy him.
If you get a chance, try to escape. When the coast is clear, I'll contact you by codec. How am I supposed to escape from an island? Okay. So what then? I want you to hide somewhere and keep me informed. You know this place well, don't you? Of course I do. And don't worry, I've got this. It's the same stealth technology as the Ninja. Foxhound was gonna use them, but with this I'll be fine. Bad leg and all. Good. But I want Merrill to watch after you too. Merrill, the engineer's okay. That's a relief. I want you to look after him. Where are you now? Very close. There she is! Over there! Oh no! Damn, they've spotted me. Merrill, what happened? Something's wrong. Did you hear something? Wasn't that some kind of music? What did she look like? She was wearing the same green uniform as the terrorists. A disguise? She had such a cute way of walking. She kind of wiggles her behind. You were really looking. Well, she's got a very cute behind. Way of walking, huh? If she's disguised as the enemy, you'll have to contact her when she's alone, huh? There's only one place where we can be sure she's by herself. Where's that? Don't be so dense. Εκεί που πάει και ο βασιλιάς μόνος. Here, use this security card. It's security level 4. You're not in pain, are you? Huh? You feel okay? Nothing bothering you? What's wrong? Getting all friendly all of a sudden. No, nothing. I'm glad you're okay. You're strange. I'm a little nervous. Everyone else I've saved suddenly dies. You're bad luck. Forget it, Doctor. Call me Otacon. Otacon? It stands for Otaku Convention. An otaku's a guy like me who likes Japanimation. Japan was the first country to successfully make bipedal robots. They're still the best in the field of robotics. And Japanese cartoons played some part in that? Θα είναι σκηνές από παλιό του παιχνίδι. I didn't get into science to make nuclear. Το οποίο δεν το έχω παίξει, το πολύ snots νομίζω. I became a scientist because I wanted to make robots like the ones in the Japanese animes. Really, it's true. Just sounds like a childish excuse to me. You're right. We have to take responsibility. Science has always thrived on war. Greatest weapons of mass destruction. Καλή συνέχεια, Ελίνα. Ευχαριστούμε. Καλή βόλτα. Και εγώ τελειώνω τώρα. Να τελειώσουν οι cutscenes. Whatever. All I want from you is information. Sure. I know everything about this whole base. Ask me anything about Rex or about this place. Also, with this stealth camouflage, I can sneak in and out of the armory and mess hall. If you need ammo or rations, just tell me and I'll bring them to you. I'm on frequency 141.12. See you later. 141-12. Για το τσιγκούνικο δεν σου δίνει ζωή. Βλέπετε τις λεπτομέρειες όταν γάζωνα έτσι τον Ninja με το FAMAS, σπάσανε και τα monitors και το έχουν προβλέψει αυτό. Να υπάρχουν και γραφικά από ζημιές, ας πούμε. Θα ήθελα να φτιάχνα κι εγώ παιχνίδια τέτοια, γιατί σε εμπνέει δημιουργικά αυτό το παιχνίδι.
Λοιπόν, να αλλάξω όροφο για να γίνει save. Δεν θα χάσει πολύ. Ναι, απλά θέλω 2-3 πράγματα να πάρω τώρα που έχω card level 4. Και μετά θα πάω στο B1 όπου είναι ο προορισμός μου και θα σταματήσω για να δούμε τη Μέριλ και τη μάχη με τον Psycho Mantis μετά. Αυτός δίνει συνήθως ένα ration. Όχι. Πατήσαμε. Η μουσική του Psycho Mantis, Τι φοβερό παιχνίδι, τι να πω. Δεν έχω λόγια. Κάτσε να σώσω. Snake, there's an old Chinese saying. A scholar who cherishes the love of comfort is not fit to be deemed a scholar. Einstein said it another way. He said that only a life lived for others is worth living. That's why I entered MIT instead of Princeton or Vassar like my friends. I wanted to do applied physics, not just theoretical stuff. I wanted to make things for people. The Soliton radar system or the Codex system. I just wanted to make something that would be useful for people. I think that it was the same for Dr. Emmerich too. But he was used like a tool, used to make a horrible killing machine. Maybe it would be better if engineers like us just stopped making things. I don't know. Ένα σπάνιο ξέσπασμα της Mei-Ling. Δύο ώρες και 51 λεπτά παίζω. Πω. $141.12. Για να του ρίξουμε τηλέφωνο. Still haven't found Merrill? Snake, the warhead storage building that you're in has 1 floor above ground and 2 floors below ground. Why don't you search there too? Snake, the warhead... Ο Master τι έχει να πει, καμιά ξυπνάδα? In war, a split second can mean the difference between victory and defeat. Don't ever hesitate. The slower you react, the greater the chance that you'll be beaten. Σωστό. That inner voice that warns you when danger is nearby. You can't learn that in training. You've got to have survived a few firefights, seen a few friends blown away, before you learn that trick. When you're trying to hide, avoid places that look like the enemy might search. Think about how your enemy is going to move, and then sneak in there. It doesn't matter how smart you are, just use your head out there. Καλά. Gas mask. Α, δεν έχω και τσαφ. Πάρα πολύ ωραία. Δεν έχω τίποτα βασικά. Εδώ. Night Vision Goggle. Εντάξει, δεν είναι και τόσο απαραίτητο. Όπου με το τουφέκι ψάχνω να βρω ράσιον.
άπαξ και συναντηθείς με τη Μέριλ, δεν μπορεί να αλλάξει όροφο, δεν μπορεί να πας αλλού. Εγκλωβίζεις εδώ. Άρα πρέπει να έχουμε προμήθειες για τη μάχη με τον Psycho Mantis. Δεν μπορώ να πάω έτσι. Και εξακολουθεί να μην δίνει ration. Κάνω farming με όρους Dark Souls. Και τέλος. Αυτός εδώ είναι εχθρός. Ναι. Ανέξυπνος. Άλλο ήθελα να κάνω. Θα το αφήσω να σκοτωθώ, να κάνω ξανά load το επίπεδο. Αυτόν θέλω να τον φάω και να αφήσω τη Μέριλ. Αυτή είναι η Μέριλ. Δεν με πυροβολεί. Τέλος πάντων, δεν θέλω να το κάνω trigger ακόμα. Λοιπόν, τέλος πάντων. Θα το συνεχίσω μετά εκτός βίντεο, να στοκάρω λίγο σε rations και στο επόμενο βίντεο, επόμενο live τέλος πάντων, θα δούμε τη μάχη με το Psycho Mantis και τα υπόλοιπα. Αυτά.
Αυτόν θα μπορέσω να τον σκοτώσω χωρίς να βαρέσει συναγερμός. Αυτή η λυκνιστή είναι η Μέριλ. Και πάει στην τουαλέτα. Λοιπόν, δεν θέλω ακόμα, βέβαια θέλω να πάρω rations και τέτοια που έχει. Ωραία, δεν έχει κανέναν. Να η Μέριλ. Θα μπορούσα τώρα να το ξεκίναγα, αλλά θέλω να βρω άλλα 2 rations. Οπότε θα κάνω farming. Γεια σου Κυριάκο από Θεσσαλονίκη. Φοβερό βίντεο με PlayStation 1 παιχνίδια. Α, λες αυτό με τη συλλογή. Ναι, είχα κέφι όταν το έκανα. Πριν από 2 χρόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θάλασσα. Τουλάχιστον έχει κρατήσει την πρόοδο τα rations που βρήκα. Πώς αχνίζουν τα κάτουρα εκεί πέρα. Επιτέλους. Άλλη μία θέλω. Ωραία, αυτό ήθελα. Πάω να κάνω save. Εντάξει, είμαι έτοιμος για τη μάχη.
Otacon said that now it's possible to design and test new types of nuclear weapons in a virtual simulation without ever exploding a nuclear device. Is that true? Yes, it is true. Since the establishment of DART and NEEF early in the 21st century, there has been a wealth of data concerning nuclear fission and fusion. There is also much data accumulated from the nuclear tests conducted over the last 4 decades. With the processing speed of today's supercomputers, they can design a new nuclear weapon through virtual reality computer simulations. Η άχρηστη πληροφορία της ημέρας. Well, it looks like you've rescued Emmerich for the time being. Yeah, with that stealth camouflage, he should be able to hide safely. Gray Fox. I can't believe it. But the real problem is your niece. The way the codec got cut off like that has me worried. Something must have happened to her. You're worried about Meryl? Not exactly. It's just that she's holding the detonation code override keys. They're our last chance of stopping that nuclear launch. You're a cold man. Your mission is more important than the life of your companions? This is war. Survival is the name of the game. Sometimes you have to be cold to survive. Yes, but... Snake, either way, I want you to find Meryl as soon as possible. I understand. Θα μας δώσει κανένα hint πώς θα τη βρούμε όμως, τον τρόπο που περπατάει. So Meryl's disguised as an enemy soldier, huh? Well, even so, you should be able to spot her if you look close enough. Use either first-person view or corner view mode to get a really close look. You might also try to sneak in by covering yourself with that cardboard box. Αν έχουμε και το κουτί. Snake, divide and conquer. Try to take your enemies on one at a time. Άσχετο. What's up, Snake? Λοιπόν, κάνω ένα save. Και είμαστε έτοιμοι για τον Psycho Mantis. Mei-Ling, how did you get into this line of work? The truth is, I always wanted to become a fighter pilot. I fell in love with jets watching them in the movies. You'd be surprised how many people say the same thing. But I didn't want to kill people. That's when I heard that the US Air Force needed people to do BDAs, battle damage assessments. Those are the guys whose job it is to confirm how successful a bombing run was. Yeah, so I started to do research into aerial photography and air intelligence. I made it my major. But there are no pilots who only do BDAs. That's right. But by the time I learned that, I was already an expert in my field. Άρχισε μπορούμε να ακούμε με τις ώρες τους διαλόγους όλους αυτούς. Don't move. That's the second time I've been able to sneak up on the legendary Solid Snake. You're Meryl? There's no way. Λοιπόν, αφήσω να δούμε και αυτή την cutscene και στο επόμενο live να είμαστε έτοιμοι για τη μάχη. Έχει πλάκα αυτή η σκηνή. No time to try and hit on me, Snake. Besides, it's a waste of time. When I joined up, they gave me psychotherapy to destroy my interest in men. Same smart mouth. You're Meryl, all right. Are you hurt? Not yet. After all, I was disguised as a genome soldier. So why'd you change? You'd be a lot better off dressed like one of them. I got tired of disguising myself. The truth is, the uniform smelled like blood. What's that mark? Huh? Oh, this? It's a paint tattoo. It's not real. I was a fan of Foxhound way back.
when guys like you and my uncle were in it. None of that gene therapy like there is today. You guys were real heroes. There are no heroes in war. All the heroes I know are either dead or in prison. One or the other. But Snake, you're a hero, aren't you? I'm just a man who's good at what he does. Killing. There's no winning or losing for a mercenary. The only winners in war are the people. That's right, and you fight for the people. I've never fought for anyone but myself. I've got no purpose in life, no ultimate goal. Come on. It's only when I'm cheating death on the battlefield. The only time I feel truly alive. Seeing other people die makes you feel alive, huh? You love war and don't want it to stop? Is it the same with all great soldiers throughout history? Why didn't you contact me? My codec was broken. Is that all? Shouldn't you just be happy we met up like this? How did you recognize me in disguise? I never forget a lady. So there's something you like about me, huh? Yeah, you've got a great butt. Oh, I see. First it's my eyes, now it's my butt. What's next? On the battlefield, you never think about what's next. So Snake, how are the negotiations going? No progress. So it's all up to you, huh? Somebody's got to stop them from launching a nuclear missile. There are two ways. Either we destroy Metal Gear, or... we override the detonation code. You got the card keys from Baker? Card keys? You mean this? Where are the others? There should be 3 keys. This is all I've got. Where could the other 2 be? I have no idea, but they must be somewhere. If we can't find them, we'll have no choice but to destroy Metal Gear. Metal Gear is in an underground maintenance base to the north. Take me too. I know this place better than you do. You'll just slow me down. You don't have enough battle experience. I won't slow you down, I promise. And what if you do? Then you can shoot me. I don't like to waste bullets. Got it. I'll be careful. You know, I don't use makeup the way other women do. I hardly ever look at myself in the mirror. I've always despised that kind of woman. I always dreamed of becoming a soldier. But I was wrong. It wasn't really my dream. My father, he was killed in action when I was younger. You wanted to follow in your father's footsteps? Not really. I thought that if I became a soldier, I could understand him better. So are you a soldier yet? I thought I was until today, but now I understand. The truth is, I was just afraid of looking at myself, afraid of having to make my own decisions in life. But I'm not gonna lie to myself anymore. It's time I took a long, hard look at myself. I want to know who I am, what I'm capable of. I want to know why I've lived the way I've lived until now. I want to know. Take a good look. You won't get another chance for a while. You should wash your face, too, while you're at it. Yeah. This isn't a training exercise. Our lives are riding on this. There are no heroes or heroines. If you lose, you're worm food. Yeah. Is that FAMAS functional? Unfortunately, it's out of ammo. Where'd you get that Desert Eagle? I found it in the armory. It's a .50 caliber Action Express. There was a SOCOM pistol too, but I chose this. Huh, so I got a leftover, huh? Isn't that gun a little big for a girl? Don't worry, I can handle it. Come on, use my .45. Listen, I've used a gun like this since I was 8 years old. I'm more comfortable with it than I am with a bra. If we're gonna go to the north, we'll have to go through the commander's room on this floor. The overland route is blocked by glaciers. The door to the commander's room is security level 5. This card will open it. It was inside the pocket of the uniform I was wearing. Looks like he must have been guarding someplace important. Okay, let's go. I know this place better than you. I'll be point man. Follow me. That's strange. There's no guard. What happened to the music? I'll keep a lookout. Make sure you're ready, okay? Λοιπόν, What? What is άμα it? την κοιτάξει πολλή ώρα, αρχίζει και διαμαρτύρεται. Σου λέει, τι κοιτάς.
Και κοκκινίζει ελαφρώς. Come on, Snake. Don't stare at me like that. Θα γίνει σαν πατσάρι. What are you doing? We've got to get a move on. What? What is it? Λοιπόν, αυτά. It's a good thing you hooked up with Merrill. You should have seen the Colonel. He doesn't like to let it show because he's the boss, but he was so happy he could barely contain himself. I'm glad to hear that. Talk to you later, Snake. Λοιπόν, αυτά παιδιά. Θα τα πούμε σε επόμενο live με τη μάχη με το Psycho Mantis. What are you staring at? Ευχαριστώ για την παρέα. Ελπίζω να περάσετε καλά. Θυμηθήκαμε ένα φοβερό παιχνίδι. Γεια σου Δημήτρη. Λοιπόν, ίσως τα πούμε αύριο ή κάποιο Σαββατοκύριακο ή εντάξει, θα δούμε. Όταν ξαναβρω πάλι χρόνο. Ελπίζω σύντομα. Λοιπόν, παιδιά, να είστε καλά. Γεια. What are you doing? We've got to get a move on.